Аҵак ҷыда змоу ацентр аусзуҩцәа рзы ари аиԥылара раԥхьатәим. Аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа акырынтә еиҿыркаахьеит. Арахь ааԥхьара змаз ашкол хәыҷқәеи арратә ҵараиурҭеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи имҩаԥысуаз ахҭысқәа даара зҿлымҳарыла ирыхәаԥшуан. Ажәҩан аҿы ихылоу авертолиот аҟынтәи парашиутла илбаауеит аибашьцәа. Дара рхықәкы аӡәгьы имбаӡакәа, бнала иакәшаны атеррористцәа ахьтәоу аҭыԥ ԥшааны раԥыхра ауп. Алегенда излаҳәо ала, ижәбо ахыбраҿы атеррористцәа ртәоуп, иҷыдоу ацентр аусзуҩцәа уаҟа идрыцқьароуп. Азныказы арҭ зҽазыҟаҵарақәоу узымдыруазар, ииашаҵәҟьаны ахҭыс уалахәызшәа иуныруеит. Араҟа ҟазарыла идырбан аибашьцәа аҳаракыра аҟынтә шахала рылбаара, иубаратәы иҟан уи акырӡа аус шадуло. Аҵак ҷыда змоу ацентр аиҳабы Рауль Харабуа иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа реиҿкаара хықәкыс иамоуп аҿар арра радыԥхьалара, иара убасгьы иҿыцу хра злоу алкаара. Иазыҟаҵазароуп аҿар, убри ауп хықәкыс иҳамаз, нас иахьа хәыҷы-мыҷык идҳарбаз, убри, нас, игәныркылап ҳәа сгәы иаанагоит. Рылаԥш сыхԥшылоз, ихызбоз амала, ишыргәаԥхоз збоит, ишыргәаԥхаз збеит, рылақәа цырцыруа, амца ахуп, уи сгәы иаахәеит даара. Абра ууаҩшьа, уԥашьа, ухысшьа уанақәымшәа, хәыҷык усқәа цәгьахоит. Убри иазыҟаҵара иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи ирыман алшара еиуеиԥшым абџьар хкқәа рыхәаԥшра, уи адагьы ирылшон ахысраҿы рхы ԥыршәар. Астудентцәа иазгәарҭон ирбаз гәахәара дула ишрыдыркылаз, аԥхьаҟагьы рхы шаладырхәуа аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа. Иалыскаарц сҭахуп аӡӷабцәа аԥхьарахь ирырҭаз, насгьы алшара ҳаман ахыбраҟынтәи албаара, уи даара интересын. Иаҳараӡак абри амашьынақәа рыла ианаз аспецназ ҭыҵны аперехват иҟарҵоз аусура, убри даараӡа исгәаԥхеит. Ҳаԥхьаҟагьы иҵегь еиҿкаалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ҳАԥсынра иамыхәозар иаԥырхагахаӡом. Аԥсны иҟоу арра хәҭақәа зегьы-зегьы абас еиԥш имҩаԥыргозар ахәҭоуп. Аинар Гергиа аҵара иҵоит иреиҳау арраҵараиурҭаҿы. Иара иҳәоит иибаз дшыхнахыз, иҵара ахиркәшара аҵак ҷыда змоу ацентр ахь аара шиҭаху. Зегьы иргәаԥхоит ҳәа сгәаанагара сымоуп, иҟарҵо аус даара изаманоуп. Сара аҵараиурҭа сахьҭоу гәаҳәара убас исоуеит, саналгалак саԥхьаҟа абрахь абри аус алысхып ҳәа. Анаҩс ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи рзы араҟа еиҿкаан ар рыдәнытә крыфара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.